Sei hei program duan thei layna, church paeng ruina salou di pi tuang latkaeng gaymei zu ni, aniu tuang church leader khou salou kan the. Men fellowship khou rui, women fellowship khou rui, youth nunc khou rui, Sunday school khou rui, chakhwang swlou di pi tuang tei ni swlou kan the. Aniu tuang pastor ganvthumh bung khou ruina, kaniw tuang life tuang commitment tei, ta nina taanc guangmei, continue swna taanc bam nimei, lungning ding tei ni sandauhlou kan the. Aniu mei guay nai tei king chamlou the. Sei e, RBCC ruina program kasiam guangmei tei, taw pakeylou kanmei tei, Ezekiel 33:7 khou, phuamling ta, chaengzay pou, pastor hei, riganv pou e, watchman e, twmei tuang luan khou latkaeng sa salou khang e. Watchman ruina katuang taanv taanc chuyna taimei ganv khou, adih kam safety protection nai. Watchman ruina fail swmei ganv khou, adih kam fail sw cho twmei tei, ni nga sa salou ni tuang e. World tuang theatre khou Israelmei tuang ramlung hei, aniu mei guayna ruina aniu tuang Ravguangc lat hei, aniu pamei le kazauhna, mei hei thu Ravguangc lat di the twna, khui hei aniu tuang question khat si maengmei nunc the aniu hei. Bible hei loumei ganv khou sini lou tui rih rina lou ni ne. Rap khat rap khat ding khou lou zin lou zana lou nuh e kalam thu, hei e aniu tuang life the. Kumna Ravguangc lat hei aniu nthuk kapahmei ganv khou, world tuang platform khou tw ni ni, world tuang drama khou, The Nation of Israel twmei hei very much hui nai bam tuang the. Kumna zaeng khou ruina May 15, 1948 tingmik nungc hei, The Nation of Israel hei United Nation ruina sei thu nang independent nation sw sw de na ti mak ge. Kaniw ruina Israelmei zat hei kaniw nu tanmei zaeng khou ruina Ringhpouc Ravguangc ruina severe punishment ni tina lungc guang kanmei ta aniu Bible record khou ruina howna zauc bam tuang the. Kaniw ti hei kandih guayna thang chai khailou lana, kai nzuan datmei tuang Zionist, Zionism, Zion kandih nzuan datmei tuang kai ngalan guang datmei tang tei nation khat swna lungc dat ni de twna struggle swmei, ryanra lakna kum sw ni twna lungc guang kanmei luan khou tei, mi ganv khou tei kaniw tuang zauc e, aniu tuang Hebron khou Pou Thuingalengmei ba kummei ruina frontline leader swmei kumna, David Ben Gurion twmei pu ruina leader, top leader sw bam khwan the. Mei nung zingbangc tei kaniw tuang leader secret meeting khat kau lana, aniu hei kum khou cho, sovereign sw the, aniu hei independent di the, kau parap tei thu kumna rih sw tha rap kan e. Hei kiu kum khou na twmei ganv khou, mei nung zingbangc sa kanmei latkaeng khat nai, today or never. Nsei sa pat mak the, aniu sa pat da ngam tuang the. Nsei di he, kau pat nimei twmei tei kaniw dinglou lana, we are sovereign. Aniu Israelmei hei sovereign nation khat di the twna kaulou nung zingbangc lau thuan thauna, Arabmei nunc ruina rih swna tamei khwan chu thaumei tei nsei hei nganvna kumna rih swna lungc guang tuang the. Threatened nation khat swna lungc guangmei pary tei na aniu zaucna bam tuang the. Interest nai kalam thu Bible tuang basic swmei tuang nthukmei mpeyna nai thena, aniu tuang panty sei khou ni apply swna bam tuang the. Kumna taw hei ringhpouc tuang watchman, riganv pou e twmei lam khou, Ezekiel chapter 33 verse 17 khou scripture reader pui rui paucdauhlou kan the. Heikumna John 21 khou verses 1 to 17 lung khou tei, Feed my lamb, Poubauhmei Jisu muang kahak tei samei lat the. Peter, Hei nung zingbangc tei khou phu thangc na ramh nim pat mak khe. Nkhamh khou Poubauhmei Jisu guang lana, khui tu ganv kei tio, casting into the deep, thukmei thangc tei ganv kei tio twna ganv keimei ganv khou, khou pui daihmei rana 153 kaniw tuang net khou tei nim the tu e. Zingbangc khou ganv thangc lana, lou tow makmei nunc khang khou daihmei rana phat khat 63 nim pat rap ka thu, kaniw tei leila bam kan thena, ai, bam kan the. Mei tei tiihowlou lana Poubauhmei Jisu rui na, mei tei khang suang nang ata zian dai twmei latthan tei tha lana, latkaeng kathumh tei three times Poubauhmei Jisu rui na thaliang kathumh kaimei tei aniu taw pou pat kaimei tei ningtow the. Peter, do you love me more than this? Feed my lamb. Aniu English mei lai khou lamb tw tei thu lauziu kalauna mbuaimei ta the. Sheep tw tei thu kakui kadui phaumei ta the. Tend my sheep, feed my lamb. Aniu tuang church lung khou, aniu tuang zikzai, alau guay kumna lungthau khit khe khemei guay tei hei aniu hei ringhmei tuang feeding tei tina, mei bam kahak e, soul winning bam sw bam tuang the. Mei khwan hei aniu kumna bammei thu nuh mak khe, twmei zaeng khou rui daw nai tei church tuang annual thu ramh e kummei tiki, third quarterly business meeting tei soul winning tuang taanv hei, bumaengh khummei tuang taanv hei aniu taanv mak ge the thu, we are failing as a church swna, aniu, we are failing twmei lam khou tei kaganvlouna discussion sw kan the. Heikum Jubilee tuang ngai khou, maybe final day nung kiu, foreign missionary khang aniu mei hei zu thau kan the. Thow thow aramei church khou mei khang tei ready sw bammei nai cho twmei ni church tuang formal announcement tii pung e. Sai e aniu ki hei church house siam suilouna dungc zu zuna, tingdian nei phau mak nganv chu ri rina bammei ruina, aniu khang pianmei sw tei thu, aniu church naimei tuang end purpose tei ramh the. Hei thu taanv tai gay khang set swloupui tuang de. Aniu taanv ta nimei tei gayna mbu layna, aniu hu khou nai bammei lam tei meic guayna ningtowna bam khou. Kumna, sei hei aniu phuamling nac nunc guay hei, pastor nunc ruina kaniw lungning ding sandauhlou kaimei kumna aniu ni sei hei, aniu lungning dinglou ta nimei, aniu ravsuai ruina ringhpouc khou, aniu rav lungning ding tii gut ta nimei tingmik nai the. Pastor nunc khang aniu rav kalumlou puni the, pumtan neilou puni the. Same time, aniu ni aniu lungning ding tii gutlou datmei tuang ravsuai tei kaganvlou puni the. Kumna, Ringhpouc Ravguangc lat hei charyn e twna ai rui kumna chakmei hei, Genesis chapter 27, Genesis chapter 27, verse 27 khou ta, Isaac bless Jacob. Verse 28 khou ta, Isaac ruina Jacob khang kanow, Jacob khang suai samlou kanmei, suaihiam tiiloumei lat tei, asei nganvna, very much alive. Mei leikaeng tei Ravguangc muang khou rui saupui lat tei thi cho twmei ta aniu rui chak pat bam tuang the. May God give you of the dew of heaven and of the fatness of the earth, and plenty of grain and wine. Kanow Jacob khang suaihiam tiimei leikaeng tei, tingkauh tuang zikdui gaymei tei ni nang lou tow, nang tuang tuzangmei tuang fatness of earth twmei thu kandih khou ruina thau patmei, katho kabum gaymei tei, grains and wine, tu tu zang zang a bam khang guat makmei swna lungc thu de twna salou bammei tei, Let peoples serve you, and nations bow down to you. Peoples tw ti thu meic mpeyna tei the, zaat khatna tei ram makmei zaat mpeyna tei the. Ruina nang hu khou nkhum gayna lungc kan diu. Zaat baihmei ruina, nations guay ruina ni nang khou nkhum gayna lungc puni de tuang the. Be Lord over your brothers. And may your mother's son bow down to you. Nang chana, nang kai guay rui ni ni, nang tuang zat guay rui ni ni, nang hu khang khum keyna lungc puni. Cursed be anyone who curses you. Nang ta siangloupuimei tei thu, karana kasiang ta pun puni the, siang pun puni the. And blessed be everyone who blesses you. Nang ta suaihiamloupuimei tei, kamei ni suaihiamlou tow nang lungc pun the. Lungc kandi tho twmei Isaac guang khou rui sa patmei la ra, nsei nganvna, very much alive twmei hei Israel nation tuang ramlung khou rui na aniu how patna matatna bam tuang the. Aniu pi mata khatna ul kailou ta Ravguangc suaihiammei khou. Hallelujah, Jehovah Ravguangc sei hei. Ba aniu guay mei tuang church house lungc khou nthaekmei tingmik nungc, aniu kai kai tei galou lana, Ringhpouc Ravguangc khou rui na nsei hei tabui tuang latkaeng gaymei kingtow pun cho twna, aniu bumaengh tak tu khang guang duai bammei khang ganv khou, Poubauh Jisu nang rui na, Feed my lamb, tend my sheep, feed my sheep. Atuang lauziu nac nunc ta katak tii tulou o, gaenglou o, khatni atuang lauziu nunc ta katak tii tulou o twna sa bammei Poubauh Jisu nang latkaeng kahak tei asei hei aniu khou tii guang tangclou o. Bangc ai rui mei tuang pulpit Poubauhmei, nang tuang nthanmei lat sa khang dedicate swloumei tuang pulpit khou dingna sa nimei hei, akram khat si mak ge. I'm just an empty vessel. Poubauhmei tuang spoon swna ta sinswlou o. Nang rynzianmei nac nunc guay dungc lana nkingna bammei nuh kuan khou tei kage naimei latkaeng tei tiisalou o. Aniu ta pumtan sw nimei latkaeng tei tiisalou pu diu khang, phungling pi khou guloumeipu Jisu Khrista zanc khou bangc ai huayney, huayney e Jisu zanc khou. Amen. Amen. Aniu rui na Nehemia tuang Bible khou tei zauc e thei, Jerusalem tuang raengc tei bak ngam bam ngam bammei tei, guang e rebuild sw dat khang taimei ganv khou, chapter 4 tei kumna pou gad e tu thei, kaniw zingbangc kalan, watchman, zuammei lay kummei tei sentry, watchman louna aniu taanv tuang hei tu e. Taanvmei tei mbai pat thangc, zauczihmei nunc rui na kaniw ta attack sw guangmei tei, akhang khang, akhangmei khulai si lana zat pat thangc rui na, mei tuang wall tei chan the twmei, aniu hylouna nai bammei Bible tei pou tow tuang the. Mei tuang picture tei asei ni aniu khou apply sw bam tuang e. Mei tuang phuamling hei kumna pang nai nai bam tuang the. Aniu Ringhpouc Ravguangc khou huayneymei le kazauhna, aniu Christian panty hei rih swmei tuang khulai, mik ra how makmei khulai si lana, taanv tana lungc a bam tuang the. Aniu tuang church tuang lulungc khou, sei su pastor tuang tingmik di hina, pastor nungc lam khou, kumna sa khou, aniu tuang pastor nunc khou, how sa makmei tuang, nuh sa lou makmei tuang nai tu the. Kakhou tat lana, pastor mei thu, kata leina, chausak makummei twmei ta, go to him, them in privacy. Meic thay makmei khou tana sa. You can kill your pastor twmei latkaeng khat ni nai e. Nang tuang pastor ta nang swluai khang ilay lana de twmei tuang latkaeng khat ni nai e. Hei kiu tabui tuang thingdang sina kagin bammei ta ram e. This small mouth, mei tuang muang launa rui na, nang tuang pastor ta sw kasilou khang si khou na de twmei tuang latkaeng khat nai e. Murmuring, tanglum tanglaymei aniu hymdaih lu khatni lu swan ding cho. Tanglum tanglay riu, tanglum tanglay riu, tanglum tanglaymei twmei hei Ravguangc rui na nuhmei. Tau e, Exodus 17, verse 8 to 13 khou tei. Numbers khou tei Miriam rui na, Aaron kanei rui na, Numbers chapter 12 khou tei verse 1 khou rui kum zauc key tu the. Nsun ramei lam khou ringhpouc rui na, lungc mak hakmei ta aniu how e. Mousi Kushmei zaat lu ta kanow khang lou tina, Miriam le Aaron rui Mousi ta sa kasina sa the. Kanei rui sa the, Mousi khou na ringhpouc rui kachulou bam tuang dina zo, anei khou ni kachulou diki twna Mousi ta pian makmei lat sa rap tu tiki, tikau ringhpouc Ravguangc rui chu the twna, kanei kang khou sa bammei lat tei ringhpouc Ravguangc rui chu thena, mei tei to nip in the bud twmei thu kabuan kazik parap tu khou rui na sik ta kadap tu mak ke ti thu, mei tuang swn raumei tuang spirit tei kaniw khou kumna spread out sw e tui the. Israelmei tuang society khou tei very, very damaging swmei tuang, damage swpui tuang guang nimei tei Ravguangc rui thay lammei thu, mei lat tei sa parap twmei gay tei ringhpouc Ravguangc rui na sa de. Mousi, Aaron, Miriam, nangniw ganv thumh guang o, na, niw tent kai khou tei, Ravguangc ta kachu khang swloumei kai khou tei kaniw ta kau pat the. Ravguangc rui na sa the. Abangc Mousi ta kahu dau nung muhzwng nunc khou ai rui nangniw khang message tii guangmei ganv khou, mang thangc rui na tithaylouna bam khwan e. Asei thu abangc Mousi ta thu face to face, muang le muang, kachuna bam tuang de. Mi kandih ru khou niamh liangmei, kalung niamh liangmei, polite swmei, humble swmei thu Mousi de. Tabui swna nangnei katan rau tu cho twmei Ravguangc rui na kalung puam lat tei salouna, muang tei guang lana muang tei tadat kanmei tang tei Miriam khou tei, Mousi tanpui Miriam khou tei, kading a khou phanziumei tei guang the tu, kapumc guayna khang kalip pat ngam ma phanziumei tei guang the. Muang tei tadat kanmei tang Aaron rui na howlouna, hei thu meic lung taimei tuang di the twna, Mousi khou tei, mei hei tikumlou mak khang huayneylou o twmei ganv khou, Mousi rui na ringhpouc Ravguangc khou heikumlou mak khang nai the. Kapu rui na kazauh khou tei suklou e thei, meic zak changammei tei kumh mak nga cho twna, Moses rui na Miriam khang huayneymei ganv khou, kata meic ding rui na camp paeng khang out thangc tei, zaeng chaneilou ni ne, zaeng chanei tang rui na kamei charuangc gu dat ni ne twna, mi bam khou tei drama daihmei khat pakan ning cho. Miriam tuang zaeng chanei tuang period tang mak san, kaniw Israelmei nac nunc guay Egypt kandih khou rui tapatmei tei 6 lakhs, meic phamei rana lakh charuk tat pat re tw ding cho, Bible record thei layna. Kaniw tuang khwanna bam kei the tu e. Zaeng chanei tuang period tei luaina, Miriam ta tei healing lou tow datmei tang rui na, kaniw tuang charuangc gu dana, kaniw tei journey tei continue sw the twmei aniu Bible record the. Aniu tuang Emmanuel Church tuang society khou, atuang experience khou, nswn rauna, murmuring swna bammei tei thu sw hak mak khe. Arammei gay bammei kummei kum tin the. Thow thow kummei ram khou, kaniw tuang Corinthia, First Corinthia khou hyloumei kumna carnality, kazanc khang a thu Christianmei the sw bam tiki, lungning thu carnal swmei, zei le zanc bang tuang rui na dominate swna lungc timei thu, khalei khat ta nuhsimei khung phakmei tei, it has become so bitter. Tari kamei ganv khou somewhere, somewhere, ravkai khou sini, mik tungui kaibauh mak khana, mik rang arok lummei twmei tuang pari si nailoumei tei the. Somewhere, sa ei tuang surrounding khou pat kanmei church khat nai e, kazanc thu thau lak e. Mei tuang church khou tei pastor ni kalai ling hak kan the. Kumna at one point of time, kaniw tuang pastor ta kiu, nang training ta tho, 6 months tuang training ta tho, na thauclou he tu e. Pastor kiu training tamei guang dari the kamei tan tan chui ranv khang thena, kadiu gay hakna training ta tuang. Guang dam mak khou ruina kata kiu pastor bam khou ruina, karamei church khou ruina lou ganlou the twna, remove from the pastorship. Meic baihmei ta pastor thena lou dat bam khwan the. Training tanpu ta luaina kazaeng gay sina guang tiki, pastor bam tei meic khat bam khwan the tu e. Kakhang kiu assignment ni tii dam mak khe. Kum twna, ai hei unwanted, meic kahaw makmei mei the tho twna, katuang membership tei transfer louna church baih thang tana bammei ta e. How sad it is. Mei tuang congregation khou tei, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tuang wisdom tei nai mak nga tai bam tina cho twmei aniu lungning khou lat than nai. Tiki aniu mei khou tei bichar sw bam ni ram e. We are no judge. Nswn raumei tuang twmei hei aniu khou nai mak ni the. Emmanuel Church tuang, aniu tuang chwn khou ni, mei tuang khou hei pukhri gaymei khat, dui thanmei, filter swloumei dui kamei, chung a luang a bammei dui khou pukhri nai e twna aniu kakhan khou na. Mei pukhri khou tei, talap thuap ni phaylou, khaini thuap ni khaylou, tabui tuang ni mithai thuap ni ramh ni phaylou e tei tu, dui thu dui e ki piu dat nuh tuam ning cho. Tanamei dui di the. Luak mak nga chung bammei dui ni tana tend to be dirty. Aniu tuang Emmanuel Church tuang pukhri tha, dui pling pre remei, suak thau rap zang rap tu nuhmei, stagnant swna ni chung a bammei ra makmei, ma luang a bammei dui khun tiswna bam ni ne twmei hei aniu lungning khou chalouna bam khou, aniu tuang pukhri kiu tabui cho tiki aniu lungning the. Mei tuang church house thu church house de. Church tuang ling thu aniu lungchamhmei, aniu guayna tuang lungning bang kariuloumei tei mei tei church ling the. Mei tuang lungning tuang pukhri tei nthan tan tana bam khang swmei hei aniu consciously thayna karam ni the tw tuang the. Kumna sanamei khou forgive and forget, kuaklouna muhlou tiu twmei sa thu sa gay hak tuang e. Tiki maansei khou, hei nung ta ai rui kuaklou tine twmei lat thu sa gay e ki, kuaklou tine tw ki amu mak nga kumna ning bam khou tu, kuakloumei tuang chakthuakmei tu khou ni, pride swmei tuang, ai rui kuaklou tine twmei tuang, ngamziu swmei tuang element khatni nai ta rina, kuaklouna muhlou tiu twmei hei Ringhpouc Ravguangc ruina, guang tho, let us reason together. Nang tuang paap miwmei haengmei guay tei kuaklouna ai amuhlou kan puni he tw tina Ravguangc na samei ni. Ringhpouc Ravguangc rui nang ta kuaklou ling hei zu the twmei ni sw bam khang e cho tiki, nang tuang paap si paap rau miwmei haengmei guay ta ai rui kuaklouna amuhlou puni the, guang tho tw tuang de. Aniu khou ni mei tuang spirit of forgiveness tei margin daina nai khang kage naimei tei ai sa tow pat tuang e. Kumna aniu tuang pastor nunc khang, Poubauhmei Jisu ruina John chapter 21 khou tei, Peter khou tei, charge tina responsibility fix bammei tei, atuang lauziu nunc ta, atuang lamb, atuang lauziu laulau nunc nunc tei feeding swlou o. Lauziu daihmei nunc tei ni gaeng suilou o. Mei lauziu daihmei nunc tei ni feed swlou taro tu e. Verse 15, 16, 17 kaimei tei, feed my lamb, tend my lamb, feed my lamb, tend my sheep, and feed my sheep. Lauziu lau nunc nunc tei ni feeding swlou o. Lauziu daihmei nunc tei ni gaeng suilou o. Lauziu daihmei nunc tei ni kata ti tulou taro tu e. Mi hei aniu tuang pastor nunc khou Poubauhmei Jisu ruina responsibility ti tuang the. Aniu Sei ai, Poubauhmei tuang nthanmei tingmik nungc, theibaanc sau nthan chuilouna, pi chui rih rilouna, ravkai kuanglouna, lu swan lana, hei bammei khang ni Ringhpouc Ravguangc na swan tii bam tuang the aniu khang. Swan tii bam tuang the. Whatever aniu ruina sw bammei guayna hei, nsa ram di mak khou sw bam tuang e. Value naimei. It goes into the memory bank. Ravguangc tuang memory bank tu maguay bam tuang the. Mei zaeng khou rui aniu neihla khang kazaeng kalam tei nai tuang the. Ravguangc lat ruina, taw ai Genesis tuang Bible khou Isaac ruina Jacob khang suaihiam tii kanmei tei, asei nganvna, when he was alive swna bammei tuang suaihiam tei nai bam e twmei tuang luan khou, real life situation khou pat kanmei nsaekc na swlou ni e, share swlou ni e. Ai hei Israel nation tuang lam khou interest nai e. Kalam thu, Ringhpouc Ravguangc ruina Israelmei ta kamei nunc khang kadana, nduangna, Egypt kandih khou ruina tat parap khou ruina, kaniw 40 years tazik ram khou tana bam kanmei luan tei aniu kakhat e. Nsei e, aniu tuang real life khou pat nimei tuang shadow tei rana pat bam khwan e. Saddam Hussein twmei pupri mei guayna thay bam ning la ni. Mi ruina Iraq khou president swna bam khou, kamei ring bam khou, Israelmei kandih tei thu kandih namru khou map lun si how dam khang ai wipe away, lang phiak ruina phian kumna phiak puni twna kamei hei openly kau bam pu thena. Kumzaeng ruina Israelmei nunc ruina as mei hei, kamei hei atomic bomb, nuclear bomb kasiamh khang mpeyna karam thena. Bomb kathumhmei tei thu Israel ta thu tau pat sut twlou nuh de twmei la rui sa bam pu the. Openly kau bam pu the. Kakhang kiu Francemei president hei ganv khou ta 1980s thangc ta Francemei president Chirac twmei pu ruina nuclear bomb kasiamh nuh tuang material ta supply sw khalou thena. Francemei bomb scientist ni tii thena. Bomb tei kasiamh kahow thau the, material tei. Israelmei nunc guay ruina diplomacy circle khou kandih baih baihmei ta tei bomb tei kasiamh mak khang salou o, bomb tei kasiamh mak khang salou. The day Iraq makes bomb, Israel is finished. Kummei zaeng khou rui bomb tei ti talou rio twna diplomatic circle khou karam the tiki thu bore no fruit. Khat sini han pi tuang maeng a taing gu timei thu, all options are gone. Option guayna tau thu luai de. The only option is attack twmei tuang kaniw plan sw the. Kummei ganv khou Israelmei a aniu thu, aniu kandih launa ti thu, tii kamut kameilou khang lungc kuaymei Arab kandih guay rui sw bam tuang thena. Israelmei tuang sipai nunc thu, bazar khou police nunc, terrorist nunc ta grenade phaylou e tu thei, police nunc tei pak tan mak guang sap ben ni de tui cho. Mei bomb tu pokhai pw khou public nunc kabiu ni phay khang ai theilou pun the twmei tuang, mei tuang commitment e naina sw bam tuang e tu ai. Kumna kaniw thu mpeyna ready swna chamdaymei ganv, D-Day attack sw nimei tingmik tei, June, 7 June 1981, F-16 tuang fighter plane tachat khou hei bomb load hei katuang capacity load phungc hian phungc hianlou lana, samthaumei hei sammi, mina samthaumei hei 600 kilometers Baghdad thang atomic reactor kasiamhmei station tei bomb rui guna destroy sw mak ka the thu, aniu rui sw mak ngalou tu kaniw rui aniu ta sw pan the twmei tuang gutmei ganv khou, ai rui mei pary ra bammei thu ni, Ringhpouc Ravguangc ruina aniu tuang real life situation khou adih kam kadanlou cho twmei lat tei salou tang nina rav bam tuang e. Taw hei radar twmei hei tingpuk kau thang anything flying object guay ti hei, hau rap, hau rap, rap khang lou bam tuang, dungc khwan bam tuang the. Kummei ki mi nungc tei, Israelmei rui attack sw ni nungc tei, mei tuang khwang ganv tei, tui bo tiki, karamhmei tuang defence minister ta ni, ata Japanese the disturb swlou rio twlou duna kazi room khou ganv hei tu e. Technician nunc tei ni dinner break zingbangc nap tu nimei ganv thena dinner ta ngam ganv hei tu e. Guard nunc tei ni sinpat singgun nimei ganv khou tei pung thu kei tha, mei thu guang mak twmei ganv khou pung thu kei tiki na dungc bam rey pu tei ni ta kan. Radar tei ni off swlou. Hei khou ruina more, kaniw Jordan kummei, Saudi Arabia kummei, lungc kuay bammei nunc guay ta khat khat khou warning tii ri khang password nai tu e. Mei password kani 3 days back nungc tei change sw kan the tu e. Kum twna Jordanianmei khou ruina Saudi Arabiamei nunc ruina kaniw kandih tei aeroplane tei sammei kiu, kandih ru khou phut pha khan kha kauna radar tuang net khou tu guay mak khang sam ngou nuh the tu e. Howna salou nimei kiu ni, kaniw tuang password guay tei kalai kandihmei tu connection swna ngam mak khe. Kum rapmei ganv khou tei, gualana mei tuang nuclear bomb kasiamh tuang reactor bam tei, bomb run tau puat prot twlou tuang the. Luai the twlana kaniw tei radio tei hei ganv khou tei lat kasu mak khe. Password khatna kha taanv luai the, paeng tho the twmei tuang latkaeng khatna kha, Arizona twmei tuang latkaeng khatna kha sa khang twloumei tei, halou khou ni tarap han rap twmei kiu, 600 kilometers Israel kandih tang dat khang sam guangmei Arabmei nunc tuang Saddam Hussein tuang fighter plane khat si lan zualou mak khe tu e. Kaniw rap khat si thay makmei gay khou, tau bo chut twlouna kakandih tang dana, kandihmei guay ra, world leader guay ra, as, tu kummei tuang sw ni twna pat kanmei incident khat nai e. Ringhpouc Ravguangc ruina Israel nation tei hei kung katanna kung bammei tuang lam ta ai nangniw khou share sw bam tuang e. Six Day War twmei ni rihdai khat pat kanmei, 1967 kum tei Six Day War khou, oza Sangaymei ruina rav bam ning cho, Israelmei kandih thu Manipur sung taleina dan na e, it is a small state. Kum tiki very powerful. Israelmei tuang defence technology tei Indiamei maansei billion khatna 30 crore naimei Prime Minister Apou Modi ruina Tel Aviv thang tei Israelmei Prime Minister daeng guang lana military defence technology tuang nthuk thungmei tei nsu bam tuang he. Kalam thu Ringhpouc Ravguangc tuang suaihiam ta kaniw khou nai tim tu kaniw tuang ningting tei ni aniu le kidaw mak ge, hian tap ta tuang de. Heikumna pat kanmei tuang Six Day War khou tei Syriamei kaniw bunker kasiam matamei kholai tapadik tapadiklou bammei kiu, Israelmei kaniw rih sw thalou tiki ping ra mak kum galou ra pangam pri ganv ni ta si. Rih swna kumna tamei kai bammei ding khou tei phey mphuanmei piumei ni ta bammei ta how di ta si. Angelic protection. Tingkauh baanchara nunc ruina kaniw khang phay thung khaulou bam tuang. Mei nunc tu guang rammei ganv khou, Israelmei ta swni bammei guay tei ping pangam ra kan tuang. Bible kai khou nina rihmei guay, tuzangmei tuang ganv padiklouna pat kan tana phaymei nunc guang lana, sarinmei tuang thena, aniu rana kum bam nuh mak khena city thang poulou lou khou twmei pri na ning cho. Likewise, taw tuang modern zuk khou ni kummei pat bam tuang naina. Aniu thu Bumaengh tuang Israelmei the. Bumaengh khou thu aniu ni Israelmei the. Ravguangc lat hylouna naimei hei nthuk tuang di the. Taw thu, ai thu pari na ravsaeng thay mak khe, kumna aniu sei hei, pastor tuang tingmik nungc hei Rephidim khou, kunmei ganv khou, Israel defeats Amalek at Rephidim. Ruakmei lai khou, Amalekmei guangna Israel ta Rephidim khou adaw the. Mousi rui Joshua khou sa the, Nthuan kiu, Amalekmei ta adaw khang meic kada tho. Ravguangc rui ata seno twna samei builuang tei zat thauna ai chingbu ru khou tei ding bam tuang the. Rian ruh tei Mousi latdanv theilayna Joshua Amalekmei ta adaw khang pat the. Khoutei Mousi, Aron ni Hur chingbu thangc ku the. Mousi kabamv, Mousi kabaanc zay thau bam sahan Israelmei rih ngam the. Kabaanc lou kei kani thei, Amalekmei rui ngam gut the, ngam gut dat the. Mousi baanc anang guang pwkhou, Aron le Hur rui Mousi bam khang tau puanc guanglouna, neih kei mak san kabaanc ding ngang bam khang, kanei kadaeng khou dingna puanc khalou the. Mi kumna Joshua rui Amalekmei ta rih ngam the twmei tuang Bible verse hei aniu khang relevancy naimei tuang nai the. Kum bo tiki apou Mousi tei Ringhpouc Ravguangc ruina akhang tiiloumei builuang tei Red Sea kani khou tei zay thauna katham kei tiki dui ta lungc khak kanmei builuang ta ai silana mi chingbu ru khou tei ding pun the. Abaanc zay thauna ai swlou pui the, nang rih sw tho twna Joshua ta tei thoulou twna rih swmei tei apou Mousi tuang baanc zay thau bam san rih tei ngam gut the. Kabaanc tei anang thena lelak khana kumna mbuay kei dat ri the tu Amalekmei ruina nunc gut dat the tu e. Kumna zaeng ruina apou Mousi baanc tei kumna zay thau tan tei ngam bam khang twna kabam khang ni ntauhlou guangna tiidungclouna Aron kanei kapammeipu kazanc Hur twmeipu ruina apou Mousi baanc tei kumna puanc duang zinglou the tu e, whole day rih ngam the. Kumna tingzin kei khou thu Joshua ruina Amalekmei nunc tei katim tuailou ngam the, rih ngam the twmei tuang Bible bam hei kasei hei aniu puan sa makmei hei aniu khang the. Exodus chapter 17 verse 8 to 13. Aniu tuang pastor nunc baanc tei tung duangmei ai ni sw ni, akai ni sw ni twmei tuang Ravguangc khou aniu lungning ding tei tiilou kho tw tuang the. Kalam tu aniu tuang pastor nunc di hei nsun rauna sa e tu the tho. Kaniw pumtan nai dan tum he. Piat pakmei le, tabui tuang, tabui tuang mei hei nai mak khang, Ringhpouc Ravguangc ruina Israelmei tuang society khou tei anei Miriam tu lou khou Mousi tanpui tei, anei Miriam kanei ruina Mousi ta tei nsun rau thaumei tei, if allowed to go on, mi tuang society khou tei poison guan punina kum twna Ravguangc ruina kabuan kazik pat rap khou tu ruina nsikna ganv kan tuang the. Aniu tuang, ntaw tuang society khou ni, church lung khou ni, aniu tuang well, Emmanuel Church tuang pukhri tei nthanmei dui swna, khuk thau rap zang rap tu nuhmei tuang filter swloumei dui kumna ling pre rena, stagnant swna lungc a, luak mak nga namsimei dui rap makmei luang bammei dui nthanmei tei sw khan san ta bam khang, aniu tuang lungning tuang pukhri tei nthanmei dui swna bam khang, hei tei aniu machut nin the tw tuang e. Meic kum pwkhou aniu tandai tandaimei tai ngam puni. Mi building lam khou aniu meic peyna sa guang ding cho. 11 years building ta ni the twna syan kasui ki 12 lakhs na kha. Hei rui kumna ta nina, taanv thau lou kho, taanv thau mak san kum bam kani di the twna, 2008 kum tei taanv thau ra ki, that very single year khou 37 lakhs guang thena. Ramailoumei ganv ni nai tiki, aniu building dedication sw nimei tingkum tei thu crore khat hena guanglou de re na. Mei bam khou revival crusade swna Manuel Church building tai khang Ringhpouc Ravguangc khou offering ni laalou tho, suaihiam neilou tho twmei ganv khou, aniu tuang crusade speaker tu khou tei tithaylou the, mei bam khou Ringhpouc Ravguangc ta kalummei bam khang taanv thu tu e, khalou pan the tu e. So true, nchumh chang ding e. Kumna aniu sei thu Emmanuel Church tuang generation pang khou ruina, mi gay gaymei ni, maansei kagut naimei, value naimei, society khang, church khang, Poubauhmei tuang guangcdic khang, meicpimei khou swmei ni sa patna bam khang, aniu puipu swmei nunc tuang lungning ding hei nchumh nin the. Aniu tuang mind hei, aniu tuang lungning tuang well hei, lungning tuang pukhri hei, aniu meic guayna tuang lou kuduai damei Emmanuel Church tuang pukhri tei than nin the dui tei. Tau thu, aniu pastor nunc dungclou e tui thei, aniu congregation ding thauna ni, pastor nunc ta, pastor nunc khang huayney khoulouna lung ni e. Nsun raumei twmei hei, aniu muang khou sw tarana lung mak khang, aniu lungning e nthanmei tuang pukhri swna bam khang Ringhpouc Ravguangc na rui sei aniu khang pumtan tiilou o, aniu tuang pastor ta, aniu tuang khoumei nunc swna, apou Mousi baanc tei, lou kei kan ni de tu rih tei ngam mak khe, meic rammei rui Amalekmei rui thui gu de the. Kumna baanc tei lou kei nuh mak khe twmei ganv khou karana thu ngam mak khe. Kum twna kachanapu Aron kanei, kapammeipu Hur twna nzan bai baanc si lana, how ding zing bam sini, tuang khoulou timei thu ngam ma, tingmei kaimei mphau tei rih swna ring ngam kan the twmei tei. Tuang khou nimei tei apou Mousi baanc tuang khoumei kumna aniu ni tuang khoumei nunc swn the twmei ta, aniu lungning dinglou mei le kazauhna, Ringhpouc Ravguangc khou pastor nunc khang, kaniw kai kaikhunc khang, kaniw kai alau nunc guay khang, lulungc guay khang ni suaihiam neilou khou meic guayna ding thau chamlou ta huayney ta khamhmei loulou kan e.